Burum burum no masing tangmala le phayo tangmalao khaiba jora jorao nokha somboi wati wama bai phatara nokhori maya ngi thango masing jora khaiba jora jorao siari klaima bai lama nugya ngi thango lama himpuru rojong usta kuwei nung rojong no joliwei ustari khai abo nini chaya nungsi lama naiklai ma himnai lama tamo tong tamo gere lama busu kalaijak kalaya ngi tongnani nono sengge lama kalaya nungsi na hari ma himnai kogono tongu diliwa thangnani hnei malkhung kafru o malkhung motor naine singya kare gohati wa thangne malkhung go kawui ne gohati sogui ga kai malkhung motor naine chaya kare nung sengya abo nini si chaya abo haino chini o sengsarobo nijini sak no niji hamya chaya da wachu ya kare uino mazra bernai ro salja o mazra haino hai kifilui nini talkawo kalai phainai ayang masingo nangya dini khanano nini sago mazra kalai mano lama himpuru rojong usta khuwei nung rojong no joliwei haino hai tewisa ustari khai abo nini chaya ken mane haino maximum chini youth ro obo haino ngui tongo tabu je samung no nung focus khlai samung khlai pro nini bojaga chaya nini samung chaya khaimani wachu yakare sak no joliwei samung tebo nosto khlai khibayu obo hai klai no baksa youth rong bongni imang no chawi thango mukhang khawi maya chini imang chati chengpra tei no chengpra wi tongu phia o chati chengpra jak o imang no jeng bahai ke mukhang khainani sia chengle tongmani nuhuru nini yago chabi gerei bahai ke neng abono nahari manai phia chabi nahanani bagai neng sina nangnai chabi bo thaiyo toni jak neng chabi toni mani thaino siga hangkaise o thaidi chabi no nahare o chati no nini yaga tui mannai baksa chabi nahana ringya tala khulongna ne ringya bagino baksa ni langma nosto ngi thangu abai kalaino sini kabang ma youth rock bongni imang tongmani imang no chawi thangu mukhang khlai maya obono sanai no muchungo norongani kokthairong no chajake amchika no share khlai di prahasti ne kereng thaiyo kami doli hobui kami amche bisingo amche ke share khlai dani kokthaino kona o thangi pirjak tingnani jat tini bagai umseng nong situ norne khachuk sang dana lebarma norano chajake like follow subscribe khlai di oba haike nano logir uitong di ambai